Kandi turabona yuko muri teko rya kera tugenda ko hariho ibintu bimwe bimwe bihonyanga uburenganzira bw'abageze mu zabukuru, aho usanga ibintu byabo batabifise ku burenganzira, abana babo bakaba bakumira ko kandi bavyirondereye. Kuri rusasuma abigeme b'abakobwa bangana 530,650, ukuvuga uduce tune, ibice bine na virgule kane nyene kwijana, ntibafise amahirwe n'amatoyi yo kuzoronka ingo, ni ukuvuga kuzoronka bubakana, ntibazoronka abagabo, kuko iteko ry'u Burundi tugenda kuno munsi rivuga yuko ata mugabo n'umwe mu Burundi arekuriwe gutwara abagore babiri. Usanga umugabo n'umunsi afise abagore batatu, ubamba umugabo n'umunsi afise abagore batatu, wewe ntibakiboneka, bahuri hariya bakiba, bahuri hariya, ugasanga umugore afise abagabo batatu nyene. Mw'ishirahamwe Reshoto, nk'ishirahamwe riharanira agateka na muntu no kurwanya ihohoterwa ry'ikiremwamuntu, twashimye kugaruka kuri bimwe bimwe bikuru bikuru tubona mu itegeko rishasha, mu itegeko rya kera tugenda kuno munsi bagomba guhindura. Harimo ibihaze, harimo ndetse n'ibitashizwemwo, hakabamwo n'ivyo n'imigwi tubona y'abarundi imwe imwe ikumiriwe n'iri tegeko dusanzwe dufise. Dusaba yuko rero mu itegeko rishasha iyo migwi nayo hobamwo ingingo zikingira. Aha twagomba muri Reshoto twerekana imigwi itatu y'abarundi iri tegeko tugendera muri munsi ikumirwa. Muri Reshoto turaje cane n'itegeko rya kera, ukuntu abigeme b'abarundi bataronse amahirwe yo kubaka ingo zabo, baronka ingo, bakumiriwe n'itegeko. Kandi turabona yuko muri itegeko rya kera tugenda ko hariho ibintu bimwe bimwe bihonyanga uburenganzira bw'abageze mu zabukuru, aho usanga ibintu byabo batabifise ku burenganzira, abana babo bakaba bakumira ko kandi bavyirondereye. Harimo kandi agahaze tubona ukuntu abana uno munsi benshi bari mw'ibarabara kubera kutagira base, nta ndinganizo itomoye irimwo yerekana ukuntu umwana ashobora kumenya se. Kuri ivyo rero twagomba tugire interano yacu, twipfuza icokorwa. Turifuza yuko muri itegeko rishasha riko rategurwa ry'inguru y'imiryango ko hashigwamwo ingingo zitomoye neza zerekana ne ukuntu umwigeme ataronse amahirwe yo kuja ku mugabo, kuronka urugo, kurongorwa, ukuntu nawe ahabwa uburenganzira nk'abana b'abahungu bwo gutorana ku bisigi vy'umuryango. Itegeko rigatomora ukuntu ashobora kuronka ahashira inzu, agatora ukuntu atora itongo ndetse n'ibindi bigize umuryango, kuko biboneka neza muri Reshoto yuko iyo migwi yabo y'abigeme bataronka ingo bahohoterwa cane mu miryango yabo bavukamwo na basaza babo, barakumigwa cane. Kandi iyi migwi usanga ahanini iri mu bukene butagira izina, kuko abakobwa usanga benshi bariko barangara hirya no hino barondera ubuzi, kuko itegeko rihari ritaha uburenganzira gutorana kuronka ico bafise mu muryango. Ivyo muri Reshoto tubisavye twishimikije raporo yifata kibanza y'ivyavuye muri rusasuma yakozwe na leta ku banyagihugu ku burimyi n'ubworozi, yabaye umwaka w'2024, aho yerekana yuko abarundi bangana 12,332,718. Dufatiye ku gitsina rero, dufatiye ku gitsina duca tubona yuko duca dusanga abagabo gitsina gabo ari 5,000,000. 901,69. Ni ukuvuga yuko igitsina gabo gica kingana ibice 47.8%, mu gihe igitsina gore cyo tusanga bangana n'imiliyoni 6,431,719. Ni ukuvuga ko ni ibice 52.2%. Dufatiye kuri ibi bice nyene, bica bitwereka yuko kuri rusasuma abigeme b'abakobwa bangana 530,650, ni ukuvuga uduce tune, ibice 4 na virigire 4 nyene kwijana ntibafise amahirwe n'amatoyi yo kuzoronka ingo, ni ukuvuga kuzoronka bubakana, ntibazoronka abagabo, kuko iteko ry'u Burundi tugenda kuno munsi rivuga yuko ata mugabo n'umwe mu Burundi arekuriwe gutwara abagore babiri. Aha rero muca mwumva neza igituma muri ejo twabihagurukiye tubisaba. Iki turavye muri ejo riteza kuba nk'itegeko rishigwamwo mu mategeko agengera igihugu, kuko hamaze kuboneka umugwi w'abarundi w'abigeme mu biharuro nyezina ataguca hirya no hino bitaroronka amahirwe yo kuronka ingo, mu gihe tuzi mu mateka y'u Burundi umukenyezi aza kuronka ivyiwe bimwegukira mu gihe aronse umugabo wubatse imbere y'amategeko. Uko itegeko rivuga gutya, iyo umugore amaze kuronka umugabo wubatse mu mategeko, naho umugabo we yopfa nta n'umwe amwirukana, abibamwo akabisaziramwo, abafise urugo ahabarizwa. Muri aha nyene muce dutomora neza, utaronse umugabo nawe murumva nta mahirwe n'amakeyi, nta na gatoya afise, hazobarizwa muri iryo tegeko. Nico tumusaba rero bishigwemwo bitomoke, iyi migwi tubona ntizisubire kubona ihohoterwa, kuko abantu ndakivuze ko abigeme bataronse abagabo barahohoterwa cane. Nibo wumva iomani bamwe tuvuga ngo bakorwa mabi, bari mu bushomeri butagira izina, baratukwa, baragayitse, ntibagita ikintu gitengura bakingira rimwe. Ntibaritomore neza, kuko ibiharuro biragaragara yuko abigeme bose bidakunda kuronka bataronka ingo, badashaka kuronka abagabo, twisunze ibitigiri vy'abagabo bike n'ivy'abagore benshi. Ica kabiri naco twagomba tubabwiye, turasaba yuko hobamwo umwana akivuka kurya bagira urucanco, hashirwaho ADN, hacabaho ADN. Umwana avutse ubwo nyine akivuka, nimba ari se wiwe aze, abarya abakobwa usanga baravyaye batagira abagabo, batari mu ngo, birashika umwana aba victime, abo yikeka bapime ADN, gutyo umwana wese amenye se wiwe ukuri, kuko bizotuma by'ukuri hagwanywa ivyo kurenga ibigo no guharika ku bagabo no ku bagore. Ivyo bintu bihagarara kandi bivaho, kuko turabibona cyane mu Burundi. Bizoca bituma kandi ADN kirofasha, irotuma tabana batubona mu ibarabara, izotuma tabana bitwa abaperengo nibabaho, izotuma kandi atamugabo atunga umwana atari wiwe. Kuko ndababwira ikibazo kimwe, abana mu matoza arisho tuyagize mu mwaka wa 2020, abana benshi batugarire yuko batagira base, abandi usanga bamenya babihakana mu miryango ko atari base babo, benshi bagira ingorane baja mu ibarabara kubera ba mama babo ntibagira uburyo bwo kubarera. Icya kabiri naco muce mumenye yuko bayinarume bakuza cabangaza bakabaviraho, ugasanga umwana apfuye yangara atagira jani yava, barahohoterwa, baracugwa bufuri na buhoro. Ni ukuvuga yuko ADN yotuma ingo zikomera, yotuma ibanga ry'ingo n'ingo zikomera, kandi umurundi wese avuga amenye ukuri, n'abana bakishira atabana usaba guhohoterwa cyangwa bakabura base kubera kwihakanwa. Ikindi tugomba tubamenyeshe, dusaba ko hoshirwa mu itegeko, turasaba yuko itegeko yategurwa abavyeyi bageze mu zabukuru by'ukuri hatoga itegeko ribakingira, abana bareke kwivanga mu vy'abavyeyi. Uno munsi umuvyeyi arashobora kurondera Akaronka akiri muto, abana akabasomesha, akabafata neza, umupapa n'umumama bari ngaho bakabasomesha, bagaheza amashuri, abana bagatera imbere. Bamaze gutera imbere, ntibasubire kubafasha, ntibasubira kubafasha. Aho tubona benshi, abavyeyi benshi bari no mu mazu y'abageze mu zabukuru. Twaraheyo hariya muri hamwe hariya gice ariko cagenewe abana, huzuyeyo abatama. Usanga abatana abana n'abatamakazi, usanga baravyaye bafise abana, ugasanga umuvyeyi asigaye asega. 60% barasega, abandi bapfira mu mazu kubera kubura ikibafasha kandi bararondeye. Abana ntibamenya ko bikora ku vyo barondeye. Nibashe itegeko rero riha umuvyeyi kwikora ku vyo yarondeye, umwana atabanje gusinyako, kugira nabo bishire bizane. Ntubone umumama, umupapa ageze mu zabukuru bapfuye bangara bavyaye ngo nimugurisha. Itegeko ritomore uburenganzira bwa bose bubeho. Yarabasomesheje, abateza imbere. Mu mama ngo ntugurisha mama, papa ngo ntugurisha ivyo. Nibashe itegeko riha uburenganzira kugira ngo bishire bizane. Kuri ico rero, mu guheraheza, turasavye leta y'u Burundi, inama nshingamateka n'umuzamateka, ko bifata nkama ibintu bitatu turiko turavuga. Ibintu bashira amategeko meza azotuma umugwi w'Abarundi, Abarundi bose babaho neza mu Burundi, hari amategeko abubahirije kandi abanganisha atawukumiriwe. Muri Eshoto turiteguye guterera, turiteguye guhebeye guterera bihagije mu gihe icyo cyose bazobidusaba, ko twifuza yuko ko haje itegeko rihumuriza Abarundi bose kandi rifasha Abarundi guhera no munsi no muri kazoza, kandi rikinga akazi na muntu, ritavangura, ridaha uburenganzira bamwe abandi bubake. Kandi turasaba leta y'u Burundi ko yoshiraho mécanisme ihana abantu ikintu citwa bahabara ku bagabo n'abagore casaze cyo gusambura ingo n'imiryango. Habeho mesure yo guhana ikintu citwa bahabara. Usanga umugabo no munsi afise abagore batatu, ubamba umugabo no munsi afise abagore batatu, wewe ntibakiboneka, bahuri hariya, bakiba bahuri hariya. Ugasanga umugore afise abagabo batatu nyene, n'abagore baharitse. Ico bahabara ni ngoronane ifuka bitegeko, mesure yo gucimba no guhana ababonetse.